Ya Allah, uni. Kepeng, kepeng, kepeng. Kepeng, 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 kepeng. Enggak nunin bedoe niki. Bu mangkin, bu mangkin nggih, lalo silaturahim. Bu, masya Allah, bale tingkat telu. Syiar Lombok, NTB. Jangan lupa like and subscribe. Bapak Ibu, niniq mamiq, sanak yang terhormati dan muliakan, meskipun setiap minggu tiang pelungguh sami teaturin siq para alim, para ulama, baik manik Deside Allah Ta'ala, baik base Deside Nabi. Laguq bukan berarti saq uwah taq ngaji tetep ie nyuruh taq bosen. Laguq justru sering tengaji ie nyuruh tesere demen. Ie nyuruh tesere kelebet. Busampunan pelungguh sami jaq jemu-jemu memanjatkan kalimat puja-puji syukur ojok Deside Allah Ta'ala. Sambil pelungguh dewek tiang kelapuq saq leq babun dunie niki ta. Nikmat saq kadu merembo, benapas, menyerminan, mengengat, mendengah, dan lain sebagainya. Niki dateng langan Allah Ta'ala. Besuatu saat lemaq napi pun saq kadu isiq pelungguh sami akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Bu sekire tadi bagus taq kadun, bu kire-kire mampu tendik jaq pertanggungjawaban. 60 taun usie mangkin, 60 taun kadu penyerminan. Due, mohon maaf, due penyerminan kiri kace kanan. Mampukah kita tiang pelungguh sami jaq mempertanggungjawabkan dua bola mata kita ini di hadapan Allah? Iki perlu tebeketuan eleq diri temasing-masing. Due kentong tecipta isiq Deside Allah Ta'ala. Kire-kire napi taoq kadu selamun irup leq bawon dunie niki? Kire-kire ndeq uwah dengah kalimat tuan guru, ustaz, atau para alim ulama saq maturan tipaq pelungguh sami. Nah, niki juga akan diminta pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang luput, hatta sepeleq zarah pun dose banden tiang pelungguh sami, baik kebaikan niki akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Ibu, demen ngaji? Daweg Senin teman jaq lanjut. Ak ngiring memanjatkan kalimat puja-puji syukur ojok Deside Allah Ta'ala sambil kalimat paling sederhana jaq ucap jamaah adalah kalimat alhamdulillahirab. Ndeq naraq jaq patut, cocok, pantes jaq tepuji selainan Allah. Sebaik-baik care temuji eleq manusie, mbe lalo engkah. Laguq lamun Allah Ta'ala, hatta to telahir leq bawon dunie sampai tame eleq liang lahat, niki akan terus berdengung, akan terus terucap kalimat alhamdulillahirab. Saq kedue jamaah, saq uwah tecinta, taat ibadah, pacu, beriman kepada Allah. Tentu sekali sebab syarat tampo taq iniq tembus kepada Allah harus temelalui kekasih Deside Allah Ta'ala saq Rasul. Bu solawat niki artin adalah pujian. Salawat ma'as salam, artin pujian beserta ucapan selamat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lamun araq sopoq majelis, lamun araq sopoq pengajian, ndeq teucap pasengan baginda Rasul, maka ndeq sekali-kali jaq teturunan berkah, hatta setain kungkuq ndeq gemes jaq teturunan berkah isiq Allah Ta'ala. Karena kembeq nampun maraq niki Tuan Guru Ustaz, Rasulullah, karena memang make jati siq saking cinte Allah Ta'ala tipaq Rasul, sehingga ndeq naraq manusie leq bawon dunie niki tepuji secara langsung isiq Allah, melainkan Nabi besar Muhammad wa alaihi wasallam. Basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagi tiang pelungguh sami saq genem, saq leger cemoh lalo nuntut ilmu. "Man kharaja rajulun min baitihi yatlubu ilman." Sai-sai sugul langan loang bale, loang gedeng, nine maupun mame, lalo nuntut ilmu, "illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah," maka niki jam tepermudah tiang pelungguh sami kempiaq langan jaq tame ojok kayun surga, Ibu. Alhamdulillah. Dendeq ndeq kayun surga, percaya kene. Dendeq ndeq kayun surga, Ibu. Rugi laloq lamun taq ndeq kayun sur. Laguq dendeq berharaplah riden Deside Allah. Lamun tuah mauq ride, ye lain pahale niki, Bu. Kanggo berharap kanggo. Laguq ndaq bertujuan semata-mata karena pahale. Ibadah niki, Ibu, araq empat kriterian dengan gawe ibadah. Saq pertame, araq dengan gawe ibadah mele mauq upaq. Niki pahale. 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 Mangkin tebejoraq tengaji julu nggih. Mangkin. Maka sai-sai ibadah karena mauq pahale niki pegawean syariat. Sembahyang, memang sembahyang adeq mauq pahale niki syariat. Araq dengan sembahyang ojok Deside Allah Ta'ala pite ride. Napi pite, pite riden Allah Ta'ala. La ilaha illa anta subhanaka kuntum minaz. Karena tiang pelungguh sami perlu pite riden Allah Ta'ala, karena tiang pelungguh sami termasuk orang yang zalim eleq diriq. Orang yang zalim eleq di, maka lueq ahli tarekat. Ahli tarekat niki dia berdoa, "La ilaha illa anta maqsudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka." Yang diminta bukan pahala, tetapi yang diminta, yang dicari adalah Allah, dan tujuannya hanya semata-mata karena mencari ridha Allah. Niki pegawean dengan ahli tarekat. Mbe taoq mauq nikmat eleq kalimat tarekat? La ilaha illallah. Ndeq naraq neneq selain Allah. Maka ndeq naraq neneq selain Deside Allah Ta'ala. Paling bagus leq entan nunas, paling bagus leq entan nginding adalah Allah. Sebaik-baik perkare leq entan nginding bantuan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lueq manusie ndeq pejuluq Allah, bin lalo pejuluq pade manusie, ie ampun tetep mauq kecewe. Ibu, lamun bedoe penyusah, Ibu, dendeq pelupaq Allah. Pejuluq Allah, karena Allah ie bedoe sifat cemburu. Ndeq gemas laloq Allah Ta'ala jaq tepeduaq. Lamun, mohon maaf, Bapak, lamun dose-dose selain peduaq Allah niki, Allah Maha Mengampun. Mohon maaf, dose mabok teampunan isiq Allah. Dose bezine, Allah Maha Mengampun. Dose napi marik, napi aran iri dengki, teampunan Allah. Laguq lamun syirik memperduakan Allah, baik dengan benda maupun dengan sesame pade manusie, Allah ndeq kayun, karena Allah bedoe sifat cemburu. Cemburu ndeq pelungguh doang, cemburu leq selakian, ndeq mele temadu. Nggih? Allah bedoe sifat cemburu, Ibu. Maka lamun araq penyusah, angkat ime, bedoe nunas ojok Allah. Lamun tuah bedoe, maka Allah Ta'ala atekabulan napi pun pekayunan pelungguh. Laguq lueq kadang walaupun beriman nyadar bahwa Allah araq, laguq ndeq percaye, ndeq angkat ime bedoe, termasuk ndeqman percaye ojok Allah. Ibu, maka tiang sampun sampaikan di Narmada jelo saoneq, Masya Allah, kelueq jamaah niki sangket edaq langan keliwat. Aran dengan niki tablig akbar tadah tadi di Narmada, terus sekitar kurang lebih 1 jam tiang ngisi di Narmada, terus habis sholat zuhur tiang berangkat, iatur kelilangan kace dane-dane pengiring. Subhanallah ndeh, uding ke tiang. Menike lelah tende tuah istirahat. Laguq tetep tebing nikmat sehat isiq Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Karena aktivitas, mohon maaf, para tuan guru, tuan guru kita. Ye rate-rate tuan guru niki ndeq nuah momok. Bayangkan, bisa dikatakan pire kabupaten kota eleq Lombok niki. Lombok Tengah, Lombok Timur, Lombok Barat, KLU, Mataram, iye leq ngelamang, Ibu. Ndiq nape jamaah Bodak, nape aran? Bodak Semparu, motong terap muncan niki doang terunguq. Nggih. Laguq alhamdulillah, searan siq saking cinte mahabbah. Siq aran mele teteleq senyuman jamaah bini saq beaq kincun. Akhir ke bismillahan, memeh adeng-adeng ngatur ke tiang, alhamdulillah. Maka tiang pelungguh sami, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, ande matao peringet batur. Peringet batur makin, Ibu. Basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man dalla ala khairin falahu mislu ajrin fa'ilihi." Anden tiang pelungguh sami gaweq kebagisan, gaweq kebajikan, peringet temen dengan, iniq matiq dengan niki gaweq kebajikan, ye pade mauq pahale kace dengan saq gaweq niki. Ye ape tesuruq saling peringet. Dendeq serahan tugas ojok tuan guru doang. Kerah tuan guru bae jaq meringet, tatkale ndeq naraq tuan guru sai kire-kire, maka tugas pelungguh sambil melinggih-linggih eleq gedeng, saling nasehat, saling peririq, saling, mun mele bedengah, insya Allah, maka tiang pelungguh sami am tebeng pahale pade maraq pahale saq gaweq niki. Niki basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Anden tiang pelungguh sami gaweq kebajikan maraq kebeleq zarrah, maka Allah Ta'ala pun nyam tebales. "Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Lamun gaweq kejelekan maraq kebeleq tolang lenge, maraq kebeleq zarrah pun, masih Allah Ta'ala jam tebales. Ndeq naraq tadah mani tebales, Ibu, lamun Allah Ta'ala niki ndeq luput langan perkare saq niki, sehingge bedoe utusan aran kiraman katibin. Kiraman bertugas menulis kebaikan, sedang katibin menulis keburukan. Araq aran Raqib Atid, araq aran kiraman katibin. Nah, nikilah yang bertugas catet napi pun pegaweanan tiang pelungguh sami, sehingge Allah Ta'ala bebase, "Qad aflahal mu'minun." Sungguh beruntung, sungguh luar biase aget dengan saq beriman. Aget niki Allah Ta'ala bebase, "Qad aflahal mu'minun." Sungguh aget, sungguh luar biase, entan hebat dengan-dengan saq beriman. Maka lamun te ndeq beriman ojok Allah Ta'ala, abot te jaq ngaji, apalagi bilang minggu. Walaupun memang tuan guru kadang-kadang karena rah jungal gigi datang, misalnya nggih maraq tiang niki. Ibu? Maka tiang pelungguh sami temanikan isiq Allah Ta'ala untuk senantiase peririq bekeq diriq ojok perkare saq solah. Kayun, Ibu? Kayun jari dengan solah? Lamun dendeq paran diriq dime tuah genem ngaji, bu tepacu, dendeq salaq timbul. Justru sengaq saq ndeq pacu, ape tengaji. Agak dengan-dengan saq ndeq ngaji niki bin paran diriq pacu dengan ampun ndeq mele ngaji. Nggih, agak lamun tekereng ngaji Bapak, ye taoq tediriq, taoq tat salaq. Lueq tat pelih lamun toh girang ngaji. Agak lamun dengan ndeq kayun ngaji, ndeq taon diriq pelih, ndeq taon diriq salaq, bin paran diriq paling pacu. Agak lamun tegirang ngaji, berarti bedoe sifat tawadhu, bedoe sifat merendah, ndeq tuah paran diriq jari dengan solah. Niki jiwa-jiwa para alim, para ulama, iye jauh. Ndaq tesaq akraq-akraq lah, ruen tandang mah, ruen tandang bebontet ruen. Subhanallah. Maka tiang pelungguh tiang yakin dengan-dengan saq hadir ngaji niki dengan mele peririq diriq. Dengan-dengan mele peririq di, lamun ndeq mele peririq diriq te Bapak abot te ngaji. Karena wah be solah be paran diriq teka. Laguq karena wah be paran diriq te ndeqman solah, ye ampun tegenem ngaji. Bersyukur pelungguh. Lueq dengan gubuk-gubuk gempeng tu timuq siq bat, ndeq maraq gubuk niki. Bilang minggu telaiq siq dengan alim. Bilang jelo telaiq siq dengan macem-macem ruen tuan guru, para alim, para ulama kance becun nu bepanggih. Niki nikmat tebeng isiq Allah. Niki, lueq neto ndeq maraq niki. Kadang-kadang lamun ndeq naraq acara beleq-beleq ndeq bedait kance dengan alim. Laguq pelungguh sami mohon maaf setiap minggu. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur, Ibu, nggih. Maka wah saniki, Ibu, tiang pelungguh sami temanikan Deside Allah Ta'ala mangkin leq bawen dunie niki. Kehidupan taraq semendaq, Ibu. Bude ndeq kumpul-kumpulan harte sangker-sangker empelot, imem sangker-sangker beleto. Bemadean bije jari jari pesiaqan, Ibu. Lamun bedoe harte ebih lalo pesekolah bije njak-jak Mesir len kirim, Ibu. Adin jari gamaq dengan pacu, adin jari gamaq dengan solah. Dendeq kuur-kuur harte kanak eda pendidikan, kepeng lueq, akhir bin gawe ojok bayoq. Bayoq len jauq, sekolah nedaq. Pengaji ndeq tao, non salaq kenaq ndeq nao. Kepeng lueq, berpoya-poya isi harte saq bem adeq tumpuk niki, niki akan menjadi beban pelungguh sami leq negeri akhirat. Maka basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma nahala walidun waladan min nahlin afdalu min adabin hasanin." Sebaik-baik peninggalan dengan toaq ojok kanak adalah dengan memberikan pendidikan yang baik, basen Baginda Rasul. Dendeq adeqan harte, dendeq adeqan kepeng, laguq pendidikan saq solah tao nangkat ime bedoe. Niki ngaji ni tao mentoe sebut kena Rabbana atina. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, maka lamun ilmu teadeqan bije, insya Allah sepiwal-piwal kanak niki wajib teenget. Maka lueq perkare mangkin Bapak. Eleq timuq tu bak, bak siq timuq malik. Nggih. Sugih, begeldo-begelde, kepeng benang lueq. Laguq kanak ndeq pacu, stres Bapak. Lelah mikir. Karena kembeq dengan toaq wah bongol, ndeq tao ngaji. Anak nuras milu bongol, ndeq tao ngaji, kalen anon hukum barang salaq kenaq. Laguq kepeng telueq, sehingge berpoya-poya, menghamburkan kepeng benang ojok perkare-perkare saq melanggar syariat Islam, pelungguh tepelepek di Allah Ta'ala dalam kubur. Niki. Ibu? Karena dasar harte niki teketuan, mbe langan dateng. Oh, bapak kelaeq ye sugih. Wah dapet sekolah, ndeq kuah. Wah melo tesuruh mondok, ndeq kuah. Edaq doang. Oh, mento ceq bobrak. Tekecaq misiq malaikat Mungkar kance Nakir. Mungkarun bertanya dalam kubur, wa Nakirun memukul sampai lebur. Rokat lagu. Lanjutan. Oh, nggih. Ina ama ingat. Oah toa apina sinonde nini peda ongkat tangis manusia saq tesiksa, maraq ongkat hewan saq ndeq kaken pupa. Ina ama seera pacu, pacu nguera api nerake. Denini peda ongkat manusia. Jibril membawa wahyu, Izrail rizki, Israfil meniup sangkakala. Cabut segala nyawa. Mungkarun bertanya kubur, wa Nakirun sampai lebur. Ridwan penjaga pintu surga, malaikat Malik penjaga neraka. Ye ongkat lagu dengan toaq laeq. Gurah mending apal. Mungkar dan Nakir niki, Ibu, ndeq bau jaq kejit-kejit, ndeq bau jaq rayu-rayu. Lamun wah dateng jelo angin tepelebek, kecang tepelecing, ndeq naraq toloq sekediq setain kuku ate periak saq aran Mungkar kance Nakir niki. Setain kuku, Ibu, tendeq mapike sekopoq. Setain kuku ndeq tetoloq ate periak saq aran Mungkar kance Nakir niki, lamun masalah bobrak-bobrak kiri kanan, nauzubillahi min. Maka perintahkan bije jarin pelungguh gawe ibadah. Muru auladakum bis shalah. Perintah bije niki ngerjakan sembahyang, karena niki akan menjadi pertanggungjawaban tiang pelungguh sami eleq hadapan Allah. Wah mendeq suruh sembahyang, wah mendeq perintah lalo ngaji, wah mendeq lalo serah ojok dengan alim, niki akan diminta pertanggungjawaban desi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Budi ndeq sibuk urus diriq te doang. Ibu? Diriq sibuk urus diriq do, laguq sibuk masih urus kanak. Karena tolak ukur anak niki tergantung entan tedidik isiq dengan toaq. Sehingga dengan toaq niki abul jasad. Abul jasad niki bapaq awak. Lamun guru niki abur ruh, artin bapaq nyawe, bapaq ruh guru niki. Bu, sehingga araq beketuan jamaah saq embe tekene guru. Ibu? Saq embe je tekene guru. Saq aran guru niki, jamaah senamian yang terhormati dan muliakan, sai saq jari ajah niki guru ente. Timaq kanak guru pelungguh matelang gigi sepageran atas, tiang masih tilah. Nah, niki juga guru. Karena dia yang mengajarkan kita aran salaq kena hukum perkara ini dan lain sebagainya, maka disebut oleh ulama menjadi Abu Ruh, artinya bapak ruh nyawa jaq bedait kance Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ndeq naraq neneq selain Allah. Ndeq naraq neneq selain Allah. Ndeq naraq neneq selain Allah. Nabi Muhammad utusan Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Neneq kaji saq kuase, ampunan gamaq dose bande. Ndeq naraq lain, lain ku bedoe selainan side Allah Ta'ala. Lueq dose jari manusie, ndeq naraq lain, lain bedoe selainan Allah Ta'ala. Saq bedoe sipat segale-gale. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, ye entat dede aten, Ibu. Ye entat dede aten. Sambil tesaq begoreng-goreng. Dendeq gamaq iri dengki, sengaq nyakit lalo eraq, nyakit lalo sikse muri. Dendeq gamaq jaq gawe sipat dengki. Ye tatodoq diriq. Dendeq bedoe sipat iri dengki sengaq nyakit leq sise eraq muri. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, kanggo tendeq besair-sair Sasak kanggo, kembeq taq ndeq kanggo. Karena kembe ndeqn bau tembus ate isiq ayat saq tebace siq alaq Arab. Ndeq tao tembus ate tebace siq hadis sengaq saq konteks Arab, lelakaq-lakaq Sasak niki merupakan ie becat geter ate niki saq solah. Ibu? Niki saq solah. Dendeq saq benyanyi-nyanyi Sasak saq dikulu kena doang lagu. Niki macem lagu India, lagu-lagu Rhoma Irama niki solah niki. Sebujur bangke. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Prep, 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 prep. Niki lagun Mamiq Rhoma Irama. Maka kanggo tiang pelungguh sami temanikang isiq Allah, Ibu. Lueq laloq penyesalan telemaq eto. Lamun mandiq mangkin tom aru enget. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Ye ongkat dengan-dengan saq wah bejulu leq dalem kubur. Rabbana absarna, eh Neneq kaji, aku ngengaq. Wa sami'na, buah kebedengah laeq to bawen dunie, laguq ndeq kini pacu, ndeq kini tampa. Pun nunas juk Allah Ta'ala, farji'na na'mal shalihan, ku petulak gamaq ya Allah, jaq gawe amal soleh. Inna muqinun, jaq jari dengan saq yakin, pacu, taat, ndeq kamele gawe kebayoq. Laguq wah terlambat. Edaq kene, edaq mumbelayang, mumbelayang, gamaq meton leq tembere. Boyaq lante, boyaq lante, gamaq meton leq dese Bengkel. Tondeng, tondeng. Tondeng, tondeng. Kan iye atur leq Sasak. Mun sembahyang, mun sembahyang, gamaq meton ndeq de mele. Lemaq mate, lemaq mate, gamaq meton tao de nyesel. Tondeng, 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 tondeng. Kemai ongkat. Tenang nggih? Alhamdulillah. Nah, niki lah Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Care tiang pelungguh sami, Rabbana absarna, nunas ojok Allah Ta'ala. Bahkan araq penyesalan si lain. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Napi base dengan-dengan saq ahli, andai kata seandai laeq mele kendengah, mele kemikir okat-okat dengan alim seno, mungkin ndeq kejagaq jari penghuni nerake saq meni laloq tan nyale-nyale. Nauzubillahi min zalik. Bu tiang wah kenyedut jamaah to ke yayasan. Ke Yayasan Al Islahul Insani. Bu nyedut ke jamaah aran dengan tukang-tukang niki ken begawean, buke lueq ndedoro dadah niki ken pade berelah sataun tebangun majelis taklim saq mangkin niki. Buke nyedut dadah jamaah meh maiq bae, pentelekot ke niki nggih bejubah dadah niki ndeq kadu jubah saq niki jang. Araq jubah saq lain bereng. Buke nyedut jamaah bu angin saq beleq laloq. Bu tepaleq jamaah isiq pendet. Ndeq napi niki pendet. Subhanallah, sangker kebalik kebelah. Bu ye nike mikir tiang jamaah. Subhanallah. Dunie doang meni entan pendet ampuq, masih aneh tak babar-babar pelai. Bujah lagi naq tebaraq gamaq sarang api nerake. Bu iniq tegamaq nyadar jamaah silaq bareh dateng gedeng, bu sedut dedoro, bu dem lepas ime maraq semenit doang. Masak, jamaah lasem goreng ye bau. Gamaq inaq uning ke tiang. Bundeq, kape nangis jamaah keleliq sediriq. Saq mento laloq ruen jubah kebih kotor, kebalik kebelah. Andi naraq kamera YouTube aja rekam viral, tuan guru kebalik kebelah. Subhanallah. Bu inggih jamaah. Kebetulan saq kenjulu ketaun tebagi amplop niki nggih. Aku bercerita sekediq nggih senentan teman ja akhiri. Jari jamaah, Yayasan Pendidikan Al-Islahul Insani saq beralamat Dusun Batu Sati, Desa Kedaru, Kecamatan Sekotong, Kabupaten Lombok Barat, NTB. Saq tepimpin langsung siq deweq sedang membangun majelis taklim. Majelis taklim niki untuk selapuq jamaah, termasuk pelungguh sami. Insya Allah, lamun acara hol lemaq wajib datang. Hadir nggih? Insya Allah, insya Allah Arabin, insya Allah Lombok. Lamun insya Allah Arab ya pasti. Lamun insya Allah Lombok, insya Allah, insya Allah ndeq ye kene. Nah, inggih jamaah, buke beleq bangunan sedeweq bangun mangkin niki 80 meter lawan 15. Sedang membangun mangkin, alhamdulillah, pondasi sampun rampung, ken tebutuhan jari tiang tecor besi, langsung atep niki jamaah, kurang lebih dana saq tepite sekitar 100 karo belah. 150 juta. Lantung keramik, pelapon dan lain sebagainya. Niki ken mite 150 juta jari. Nah, inggih. Bau taq jari siq deweq mesaq bau. Laguq mbe umah pelungguh? Nah, justru ye ampoq matur tipaq selapuq jamaah. Mane-mane nyeleke semen sesak ketu ken majelis Al-Islahul Insani saq deweq pimpin. Lemaq majelis niki, termasuk majelis niki jamaah, akan dirubah oleh Allah menjadi safinah, sampan tunggangan. Bu ande pelungguh mende muah mauq beramal, pelit baun sowet, nyereret tebiwih celemi, ah, pelit ah. Sen apo, sen pelit, sen nyereret biwih. Nggih, ndeq muah mele beramal jamaah, bujaq numpang eleq tiang maupun Ustaz Fajri, op julu. Mana tiketnya? Mana tiketnya? Pire tiket, Tuan Guru? Murah meriah. Lamun semen sesak 75.000 aji to sekotong. Namun mele sesak oloq leq amplop niki ajin sesak. Dendeq lime iu. Laguq apoq sekotong lente jauq amplop ongkos 350. Ajin minyak. Berarti lamun lime iu kurang kare 195.000 langan ongkos. Nah, inggih jamaah. Maraq atur ndane Ustaz Fajri seoneq. Lewaqan dateng sopoq zaman. Leq zaman niki edaq kanggo sedekah. Ndeq mele timaq besedekah hate 10 jute tama besedekah, ndeq naraq dengan mele terimaq. Bu edaq dengan atendaq mujur solah pelut-pelut waktu unin lemaq akan dateng sopoq zaman maraq niki. Bu mangkin manfaatan zaman tiang pelungguh sami, lamun araq majelis taklim aruan tam nyumbang, karena kembeq napi pun pegawean niki, Bu, ndeq umah tiang. Memang bangunan nganjeng eleq to ken tiang, laguq manfaat tipaq selapuq umat, Bu, kembali pahale tipaq. Alhamdulillah. Kenterak isi masuk angin ke jamaah. Ngenem sekenaq nggih. Niki, niki, anget. Inggih jamaah senamian. Timaq sakit-sakit lamun jadi tuan guru niki, mudah-mudahan jadi jamaah sehat. Ada datang mobil ngeri terbalik. Nggih, masa bedait jamaah doang tuh sehat. Tadi udah dateng mobil ngeri, ngeringih tengi. Ma, uring jaran samele. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, maka tiang pelungguh sami temanikan isiq Allah Taala. Lamun sekediq kebaikan tebales, lueq kebaikan tebales, sai-sai nggaweq kebaikan sekeq, maka an tebales isiq Allah Taala 10. Lamun beramal 1000, tegetiq 10.000. Nyesel lamun 10.000 emang. Lamun beramal 10.000, Ibu, tebales sapre 100.000. Lamun beramal 100, Ibu, tegentiq 1 jute. Sai matur kene maraq niki, Tuan Guru? Allah Taala. Sai-sai nggaweq kebaikan sebiji, tebales 10. Ande beramal 100, 1 jute, tebeng piran niki? Ndeq mangkin lemaq aru, ndeq lemaq aru, elat wajib miaq tebeng siq Allah. Karena kembeq jamaah, kepeng niki tekowur tu nggih. Kepeng niki wah saq dateng tu kentiang, tekowur. Wah saq tekowur niki tebacean juluq. Tehususan selapuq niki. Wah saq niki tebacean macem wirid dan lain sebagainya, ndeq nape tunan oton tebilang semen, ndeq jamaah. Nggih, nah wah saq bih entan tebacean, baru ente demak isiq bendahara, baru ente belian semen, tebelian batu, tebelian geres, lamun lueq laguq musleh ribu jadi mau. Inggih. Nggih, maka tiang pelungguh sami ndeq nepang kun tiang. Mbe-mbe. Nggih, taoq majelis taklim, masjid, musala, pondok pesantren, aruan tan nyeregesit lalu beramal. Tabung, ndaq adeq doang leq bawen duni. Bawa galeng, saketem rene ya. Lalu tabung entu kentiang lelueq. Alhamdulillahirabbil alamin, Ibu. Tiang pelungguh sami niki sering-sering entat nunas ojok Deside Allah. Sai-sai bedoe. Fa iza da'awatid da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allakum yarsyudun. Sai-sai nunas ojok aku, manik Allah. Ngangkat timen bedoe ojok aku, manik Allah. Jaq kabulan dengan due persyaratan. Napi persyaratan? Wal yu'minu bi, harus yakin. Harum ya? Wah saq yakin niki, Ibu, serte ikhtiar tawakal, la'allakum yarsyudun. Allah Taala niki ndeq jaq tepekelilaq, ndeq maq tepelitan isiq Allah. Ibu? Sugih Allah? Lamun sugih Allah, berarti pelungguh mendeq maq beda miskin nggih. Ndeq kuah dengah cerite dengan Lombok niki lapah pelot, ani, lapah pelot, tu niki jari. Mate lapah, Ibu, nggih? Berarti Allah Hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula quwwata illa billahil aliyil azim. Hasbunallah wa Al Wakil. Ndeq naraq dengan yang mampu tolong tiang pelungguh sami melainkan Allah saq mampu tolong. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil. Nikmat langan Allah, selapuq langan Allah, ampunan langan Allah. Bombe jam ingkari perkara saq niki jamaah, tiang pelungguh sami hanyam kena la haula wala quwwata illa billahil azim. Ndeq naraq daya upaya melainkan Deside Allah. Niki. Maka lamun ie entan berkalimat, Ibu, maka yakin ndeq naq dateng penyusah hate secuil isiq Allah. Timaq te ndeq bedoe kepeng, hati berbahagia. Hatiku berbahagia saat melihatmu. Kepeng, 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 kepeng. Bu araq sopoq jamaah ke tiang waktu lalo umroh. Ibu? Waktu ketenaq umroh jamaah nike, bu ketenaq ojok Raudah. Raudah, boleh muri, ketaon. Memang waktu saq bedaftar leq tiang niki bale pager, Ibu, nggih. Bu, ie atur leq tiang, tiang jari kalau lueq teka bedoe, Tuan Guru, ngene waktu saq masih leq Jakarta, napi doe melemaq mbe taoq to rahasie ke niki kace Allah. Oh, nggih. Wah, akhir tenaq ojok Raudah, jamaah. Pun angkat timen biase tiang kano bedoe macem doe ke jamaah nggih, cuma saq merariq malik bedeq man tersampean niki. Tiang. Ah, mudah saq lampuq base guru teniki nunas, wah, dukung entan si. Edaq tanaq dukung-dukung si jamaah bini niki jaq. Alhamdulillah. Akhir bedoe jamaah. Ya Allah, uni. Kepeng, kepeng, kepeng. Kepeng, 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 kepeng. Enggak nunin bedoe niki. Akhir tiang sampai ketinju. Nggih. Sampai ketinju tiang saq kepeng, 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 kepeng. Kepeng, kepeng. Akhir pindah lah ojok Mekah, jamaah. Pindah ojok Mekah. Selesai tawaf. Bu sorban niki araq sorban saq kadun binoloq kentas nggih. Bu sukulam, mun golam ni multazam niki kepeng, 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 kepeng. Kepeng, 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 kepeng. Ie ongkat niki, Ibu. Bu mangkin, bu mangkin nggih, lalo silaturahim. Bu, masya Allah, bale tingkat telu. Bale tingkat telu, mobil telu. Ndeq saq senine nejaq lu kepeng. Ternyate maka-maka mbe langan anu dasar mako. Dasar ndeq nalet mako laguq saq uleq umroh basen becerite jok dewek tiang. Bu akhir nendak mako araq pire tumpi takaq anu nike, jeluang nike. Nah, bu macem wah saq niki tepite siq dengan beleq-beleq nike, Ibu. Gare-gare saq tendak mako, bu tican jari dengan sugih berkat doe saq kene kepeng, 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 kepeng. Kepeng, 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 kepeng. Uni netuq leq Mekah, subhanallah. Oh, maraq ndeq tekabulan, insyaallah taala timan kepeng-kepeng. Subhanallah. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, wah jam pire wah niki? Waye tangkah nggih? Waye tangkah? Pendaq tuah nggih? Pendaq menggih base. Subhanallah, kesebut-sebut gamaq angen napa sih? Eh, edaq-edaq jamaah bini niki bapak nggih. Lelah menggih, uni. Kok gedek kisi. Alhamdulillah jamaah nggih. Mudah-mudahan gamaq saq hadir ngaji jelo simangkinan niki. Adin tican gamaq jari dengan saq solah. Adin tican gamaq jari dengan saq soleh dan solehah. Adin tican gamaq jari penghuni surge. Adin tican langan gamaq jurang api nerake. Adin tican mati dalam keadaan husnul khotimah. Tejauhan langan su'ul khotimah. Teican lancar rezeki. Temudahan selapuq pegawean. Tejaoq langan segale mara bahaye, cube, bahle, ruge, teme, fitnah, musibah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jamaah, inggih, senenten keman tiang tutup waktu nas doa untuk almarhumah Ina Tuan kedewek, tiang bibian wah mauq bedait dalem mimpi. Nggih, sedi keman tedem buku nunas Allah Taala pedait, kama ya Allah mana-mana dalem mimpi. Walhamdulillah tepedait kance beliau dalem mimpi jamaah. Buat ketunas doa, mudah-mudahan gamaq beliau adi setenang tuh. Adi terima gamaq amal kebajikan, adi tetaoqan gamaq langan jurang api nerake, tetaoq toloqan tari taman-taman surga, nggih. Dan kedua nendah almarhum bapak dewek tiang saq laeq meninggal jamaah sekitar 22 tahun yang lalu. Masih umur kurang lebih meni pelih nani kelas SD laeq. Kelas ke SD. Dia tok tebilin isiq almarhum bapak. Nah, waktu nas doa, jangan be lupaq kerue nuah. Nggih, be lupaq kerue, waktu nas doa untuk kedua orang tua dewek tiang. Mudah-mudahan gamaq adi saq solah taoq ento. Lahumal Fatihah. Bismillah. Alaihim waladdallin. Amin. Khusus endah jamaah tipaq selapuq dengan toaq pelungguh sami. Saq hadir leq jelo simangkinan niki, saq ndeq hadir niki kedoa. Saq hadir toaq khusus niki. Ya, nggih. Nggih, saq hadir toaq kedoa. Sai pun saq bilinan dengan toaq, maupun nine maupun mame. Mudah-mudahan gamaq teterimaq selapuq amal ibadah. Adi teican gamaq taoq saq solah. Tehapusan gamaq selapuq hilap dait salaq keliru. Adi menesiq amal, adi teromboq bae siq Allah Taala. Buandin pelungguh sami wah laeq merindu ni wah bedait kance dengan toaq mari tedatengan dalem mimpi bareh kemalem. Lahumal Fatihah. Alhamdulillah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Senena teman tutup adit mere sidap ati angen telampaq uleq tebetasbih jawab nggih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allah, Allahu akbar, wala haula illa billahil aliyyil azim. Allah, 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 ghaira ma fi qalbillah. Ndeq naraq leq aten tiang pelungguh sami selainan Deside Allah. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, wah begaq idap tiang nyampeang ojok tiang pelungguh sami, musaran tengeraos niki jamaah seapik-apik telampaq nggih. Ndeq tao bae, ndeq kedebrak, mana ndeq ya kedebrak, si kerikil, mana-mana lumut, kebalik kebelah kada si lola. Hampir mbe pun taq paran diriq jari dengan solah, Ibu. Lamun araq dengan meriq leq pelungguh jamaah sampunang lalo pite, nggih. Lueq mangkin niki temeriq siq batur lalo bonjer dengan. Tekanak mesti dengan lalo bonjer batur, nggih. Lamun temeriq Ibu alur. Alur, nggih. Maka lamun tekuni, tekanak, tehina, tecaci dalam ketaatan niki, maka jawab kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur aneh tiang tao ndeq ni, nia. Oleh karena niki jamaah bini laki yang tiang hormati, tiang cintai, banggakan. Mudah-mudahan gamaq adin teican bae istiqomah. Karena lamun mele ketenteraman ati jiwa jamaah ndeq naraq lain taoq selainan leq majelis taklim. Lamun pite kepeng, to bangket lain. Lamun pite hati jiwa yang tenang, maka nikilah tempatnya. Majelis tak. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.